Семейде жасы 60 талқындаған азамат қазылған құдыққа құлап түні бойы жатық балған. Тереңдігі 6 метрде орда жатқан тұрғынның мәйіті тек бір күн өткеннен кейін табылды. Сіздер қай организациядансыздар? Неге ол жерде жүрсіздер? Семсер күзет. Семсер күзет. Значит, ол бұл жер сіздерге тиесілі ес? Я не знаю, на документы поднять. Құдықтың беті қазір ағаштармен жабылған. Ал мәйіттің ішінен алу үшін алдымен суға толған құдықты су сорғысы машинамен тазылап, артынша арқанмен тартып алдық, дейді құтқарушылар. Марқұм жұмыс істеген Семсер күзет компаниясының өкілі қайғылы жағдайға қатысты ештеңе айта алмаймын деді. По данному вопросу сейчас комментарий давать не можем, потому что идет предварительное следствие, а также уполномоченным органам проверка идет. Пока без комментариев.